Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкар ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Тӑван хуламӑр ҫинчен истори кӗнекисенче пӗрремӗш хут 549 ҫул каялла асӑнса хӑварнӑ. Ҫакӑнтан шутланать те Шупашкар кун-ҫулӗ. Уяв епле иртнине паян хула ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак кунсенче йӗркеленӗ ӗҫ-пуҫа 55 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кунта ӗҫлӗ тӗлпулусем те, ӑсталӑхпа юрӑ-ташӑ лапамӗсем те, халӑх пултарулӑхӗпе спорт ӑмӑртӑвӗсем те кӗреҫҫӗ. Шупашкар хулипе администрацийӗн пуҫлӑхӗсем вӗсене хатӗрленӗ ҫынсене тав турӗҫ. Чи тӗрӗс те пысӑк хаклав, паллах, хула ҫыннисемпе хӑнасен шухӑш-туйӑмӗ. Ҫак кун Чӑваш Енри ытти хулапа ялсенчен те, республика тулашӗнчен те Шупашкара ятарлӑ экскурси маршручӗсем йӗркелеҫҫӗ иккен. Эппин, уяв илӗртӳлӗхӗ ӳссех пырать. Тата тепӗр курӑмлӑ саманта палӑртрӗҫ Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсем. Халӗ уяв хыҫҫӑн та хуламӑр тап-тасах. Халӑх тирпейлӗхпе хӑтлӑха хаклама вӗренсе пырать. Уява пӗтӗмлетнӗ май Шупашкар ертӳлӗхӗ ҫитес ҫуралнӑ куна хатӗрленме паянах пуҫӑнмаллине палӑртрӗ. Хуламӑрӑн 550 ҫулне тата та тивӗҫлӗрех ирттермелле. Паянхи канашлу ӗҫ йӗркинче тепӗр ыйту – хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси. Халӗ пӗтӗмӗшле тытӑма тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑмакасемпе пӑрӑхсене юсамалла, юрӑхсӑра тухнисене ҫӗннисемпе ылмаштармалла. Ӗҫсем палӑртнӑ йӗркепе пулса пыраҫҫӗ. Вӗсен пысӑк пайне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Шупашкарти индустри паркӗ епле вӑй илсе пынине те пӑхса тухрӗҫ ларура. Трактор тӑвакансен аслӑ урамӗнче икӗ лапамра ҫӗнӗ предприятисем аталанаҫҫӗ. 2020-мӗш ҫулччен вӗсен иккӗмӗш тапхӑрӗ вӗҫленмелле. Инвестици проекчӗсем укҫа-тенкӗ илсе килнипе пӗрлех халӑха пысӑк тупӑшлӑ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтермелле. Ҫитес вӑхӑтра унта 1200 ытла ҫын йышӑнма пултарӗҫ. Вӗренӳ ҫулне пур шкул та хатӗр, тесе пӗлтерчӗҫ хула администрацийӗнче. Ача-пӑча пахчисем, вӑтам тата хушма пӗлӳ паракан ҫуртсем Шупашкарта пурӗ 186. Вӗсем пурте патшалӑх тӗрӗслевне ӑнӑҫлӑ тухнӑ.